panas dalam bahasa Jepang. Hanya ada satu kata untuk menyatakan panas dalam bahasa Jepang, yaitu atsui. Tapi ada perbedaan huruf kanji tergantung pemakaiannya. Misalnya kalau ingin mengatakan cuaca panas, bisa menggunakan kanji ini. Kyo atsui desu ne. Sedangkan kalau ingin mengatakan suhu yang panas, seperti suhu badan dan suhu air, menggunakan kanji ini. Atsui yo cha. Karada ga atsui.